Bueno, hoy vamos a encender una fogata. Esa, la leña dice que la venden aquí, va a pasar la fogata. ¿Va? Sí. Yo pensé que, yo pensaba que iba ya incluida con la renta de la cabaña. Por si algún día venimos nosotros aquí, hay que comprar leña. Mejor traemos de allá. No era de unos que echan una carretilla. No, hombre, la leña viene de la montaña del Amazonas. ¿Y de qué tipo de leña es? Viene de puro cocote. No es de la leña. No la apoya con la boca. Es leña fina, ¿no? Para que sí, es leña de corazón. ¿Qué leña fina pues? Que se puede, le digo yo que se puede. Se puede hacer carne asada. Si usted quiere saber cómo encender el fuego, necesita unos cerillos o un encendedor. Con piedra, viejo. Ajá, con este se junta fuego. El vaso chonte. Mario con piedra dice y teja Todos hagan el círculo con la mano. Ajá. Espérate, chefe Luis. Cuando eche un mito. Mucha. Tiene que gastar luego el maíz. Para la cena es El maíz. ¿El maíz? No lo guachen. Mire Nelson, güey. Y Nelson ya la va a encender. ¡Ay, míreme! Apagó. Es que me tiembla el culo. Luego aquí ándalo. Aquí el encendedor no tiene. Y lo agachando chulo. Pues si te cruza un tercio de leña cada rato. Pues sí. Pero Te van a ganar tomar café. tendría que haberlo metido abajo porque allí no les va a bajar porque esa cosa se va a quemar bien rápido. Para que agarrar el huevo de echate que el ponga está aquí. Está mojado. Para que le echa, Un poquito. para que les agarrara el juego era de meter un Porque suéter. si pone mucho, voy a tener que hacer Va. carne. Es el problema. Pues la leña la hemos dejado para eso. Poquito, no, mejor el carbón. Sí. Más rápido. Pero el carbón lo va a echar Nelson. No, poquito. Sí, me lo topé la camisa. Bájale esta, Mario. Ya don Che ya la acabaron. Bájale esta. Ah, ya la regó el Che. Aclárame que dirán. En la playa o cómo pueden montar juego. Debajo del agua. Ahí está. ¿Es por el clima o si está la leña? No, la leña está helada. Meta leña para que no arruinara la tenían en la refri. Lo que pasa es que, ¿sabe qué? El hielo le puso encima, va. Por eso que está A helada. las 12 vamos a hacer el ritual para no dormirnos. Todos en calzoncillo dando vueltas en la fogata. Soplando Cantando guajija. soplándolo con el botoncillo. Asando el mapabisco. Mario que está en algón. Va el último. Ey, ¿comiste repollo? ¿Comiste repollo? ¿La regaste? Tenía que estar... Tenía que estar... Me infla el polvo. Poner el volado. Estamos agarrados solo de una pequeña llama, mis hermanos. Vamos a ver si es cierto. Si esa llama se nos apaga, Ya comimos queso. hasta ahí dejo de pensar que me amó. Ay, se me amó. Se me amó, se me fue la ¿Qué es eso? Se me amó. No, todavía queda una pequeña. Se me amó, dice. Se me amó, se me amó. Hoy sí, va. No me traigo bueno aquí. Un tamal venilla. Dijo Nelson, el tamal que dejé la iris, digo, ahí viene tapado. Sí, va a hueler. No, hombre, porque tapar el viento. Espérate, la orilla va aquí. Y no puedo bloquear. No, eso es escala. Lo que necesitamos Aquí sabe mi vaso de mi Ya café. lo regaron porque el vaso es el único, ¿ves? Sí, ¿No tiene que botarlo? ya la la cambiaste, Jessy. ¿Me prestas el tuyo, Mario? Yo les dije, no lo quemen todavía. No, chiquito, lo vas a pagar. Gran poco de pozole tiro. Chiquito, no. pagó. No, hombre, qué imbécil, dijo el finado. Tú tranquilo, Ey, cuando uno se muere, va que son las pasadas. Ah, no, usted. Y en antes que lo recuerda usted. A la gente que no dice pasado nadie lo va a recordar. No dijo. Qué rico el clima aquí. Ey, qué chulado. Ay, qué Ya de rico. nosotros, ¿cierto? Qué frescura más rica. Ey, mire cómo está aquí, con suéter, y ya en la casa
¡Desnudo! No, el ventilador. ¡Ah! Allá el ventilador así, ahí. Ese es Hugo. No, el barrio sí pone, así, acostadito. Mira cuando se duerme, pues, yo lo voy a despertar, mira. Le pongo la tarjeta así y le hace la muerte. Pues la gran. No suelta el billete. No. Solo choya. Es que así duerme este, ¿verdad? Es una fidencial. Y veo que sin nada, loco. Sin boxer y sin nada. Hacia la gana, como era Cuando llego ahí, yo durmiendo así. Como dije que es que el sueño de él Donde desde chiquito era ser. Donde vi el asterisco, mami. El sueño de él desde chiquito era ser astronauta. Por eso que no era posición. Y le pego, No ha oído vos que cuando alguien duerme desnudo no le asusta. no, Armando, y le pego, No se le sube el Ah, muerto. en contra, y en le contra. pego, le pego a un lado, rasmo en la otra. No, pues, Espérate, Mari, dame chance para allá, dime. desde día para acá, todos los días se duerme. Para que yo vaya a despertarlo. Tenés que mudar. Ah, pues sí. Oye, tío, tenés que darle la del. Uy. Oye, el número Uy. 6. Uy. ¿Cómo que gallina ya pusiste? Vamos, tío, no le haya, tío. Oh, joder, tío. Tío. Ya se le acabó el gas a ese encendedor. Vete encendedor. Llámale a Meme. Pues, la verdad que pidieron un foforazo del vecino. Y son encendidos. Pero, ajá, cambiado tienen que lo hacer. El tizón de allá. Cambiado tienen que hacerlo porque él igual compró la leña. Llévale un tamal. Y no está- Trevo, un tamal con café, Nelson. No, me lo vas a acabar y no tiene subsidio. Mario, pues así como dice hombre. esto quiere un Y hombre. de Acora, ella ya que allá sí, miren. Allá sí, miren, aquella fogata, miren qué Está chido robando todo el está. oxígeno, por eso se va el juego para allá. Aquella tiene energía. Con gasolina. Déjate correr. Como su gas no tiene subsidio. Pero que no enciende. Ay, Mariano. Dale que ya se va a acabar. Aquí Hoy sí ya lo fuimos. Después encendedores, Ya le vas a echar. Ahí no esos encendedores con unas pocas que encendidas se acaban. Y más que sí, un Ah, carro. Mario. 30. Cora, vale. 30. No, Ya le subieron 5. Ya me subieron. No, no déjame. Va. ¿Qué cosa mira aquí afuera vos? No lo he tocado. No, me con los juegos, voy a traer ya. No. Vos me vas a cuidar. Ya como se junta el juego, ¿está Mario? Armando, yo voy a dormir, vos me vas a cuidar a mí. Armando. Armando. ¿Y dónde vamos a acostarnos? Dame el Si juego, no hay en Armando. dónde. Hasta que café. Esto. ¿Verdad? ¿Cómo se junta el juego? Tanta gente. Ah, que a los juegos no es para juntar el juego mañana, muchachos. dando instrucciones cómo encender una fogata, gente. Voy, pues. Pero no podemos. Voy, pues. Yo cuando estaba allá en la montaña de... Survival. Ajá. El sobrevivencia ahí, ¿verdad? Sobreviviendo al desnudo. Como Mario. Desnudo me quedé y no sobreviví. Te mataron de un solo. Vaya. Vaya, hoy No, sí. no. No, hombre, Bartolo no va a comer hoy. Traigan la guitarra, pues, y contamos todo un corito. Para ganar las coras. Para que el juego no se apague, hay que hacer silencio. A ver Porque quién canta. Mira. se aturde. Y se acabaron los fósforos. ¡Ey! Ella haga los Se juegos. acabaron los fósforos y no hay otro fósforo para encender la cocina. No hay otro que encienda con los Un fósforos. paquete traen. Traen de veras. Sí, ayer fui al mercadito yo. Sí tiene pan, Nelson. No, ¿y cómo vas a regresar vos con la... Vaya a traer ahí un Espere, tizón. vayan a ver cuántos tamales hay. Espera, voy a traer un tamal. Dale los palitos. Uno por tamal. Mi suegra nunca. Y si es perro uno en la casa, a veces que se acaban los fósforos y las tiendas están cerradas, va. Sí, Y eso ni hay es uno triste. que Es hacer. más fácil que le ponga fuego a una teja que esos platos que están mojados. Vayan a traer un tizón de aquella gente. Espérate que verme les caemos. Es que estos bichos hubieran traído el tizón encendido de la casa, va. Sí, pero no, ayer los pago por el juego, pues. Y el encendedor. Usted con sus ahí tiene pan. ¿A qué soy yo? Allá, miren, ve solo brasas, ahí, vayan a traer, ve. Solo brasas allá, mira, vayan a traer allá, ve. ¿El mapa? Armando, ya alumbraste, pues. Oye, chico, ¿cómo hace un cubano para encender una fogata? Acabar o alumbrar ahí la gente que está en la... Dándole. Pero que no te he dicho qué. Y todo encenizado. Valga ceniza. Una ceniza no quiero venir, bo.
La nalga ceniza no quiso venir. Aquel día le dije al pobre Henry Metten y aquel Clint y acá hasta que dije que él me contó. Oye, sí, güey. Nalga ceniza. Oye, chico, un ¿Y cubano. qué las no puede nalgas quedar sin cenizas? comer. Son pesadas. Cuenta el Pregúntale al mando. chisme. Cuenta el chisme. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Espera, no. Espérate, que de rico. Ay, sí, se fue. Hoy sí aceptó. Ya siento que me estoy mordiendo un tamal. ¡Ay! No fuera ni ayuda, babo. Más chiquita la que fuera. Fíjate que no, está como... Miren ahí. Ey, pero aquí no. Vale, esta bolsa ahí, esta bolsa ponle. Espérate, me le pones. Ah, Ey. Espérate, ponen la bolsa ahí. Uy, y me cayó una pinga de agua. Ah, Me cayó una pinga de agua. ¿cómo es Mario? Está hablando. Ay, viene el agua. No, Mario está hablando en spray. No, palabras. Mario está hablando en spray. Ey, viene el agua, bicho. Le va a costar la encendida. La leña, vos. ¿A qué no te contó cuando le murió los brazos? ¿Ah, no te he contado? No. Ya, como revivirla, pues. Gran aflicción, dice. Tiene una historia buena. Está pringando. Sí, no, ya les dije, pues. Es que, El juego ya lo sentimos. es que el juego llama Ay, agua. pues y en esas cosas no te mojas. No. Bien por abajo. Le eché una sangradera con turno. Ya por eso no las adoro. Yo he visto lo que hacen allá en el mar, que hacen, y como lo hacen a la orilla del mar, va, y le ponen así hacen como barreras para las olas. Los perros en la madrugada, cuando deja llover, abre la volada, la tienda, sale el polvo de agua de adentro. Con todo y ella, vos. Ay, no, está lloviendo, Michelle. Y sí se helada. Ahí se fueron los chiviadores, ¿no? No se vayan ellos. Y sí se helada el agua. Sí, a la hora que junté el juego. Qué pecado. Si se van, se va a correr el agua. Sí, se va a correr. ¿Quién va a poder más? ¿El agua o nosotros? Y miren, Ahí tengo el hilo negro. se vino el agua, acaba que Nelson termina de encender el juego. Va que. No había nada en la tarde. Y se cae bien. Vamos a la casuchita. ¡Esta es la leña! ¡Traigan la leña! ¿Y dónde lo van a poner? No, el juego no. El juego no. No, hombre, ya se fue. Tapa el juego. Tapalo. Tapa el juego. Mira, poner la bolsa esa del juego. Pongámosle la casita. Para que se Ey, Hay que agarrar juego. No, vos. enfocame aquí. Enfocale ahí, ¿no? Enfocame aquí. Más el esfuerzo, va a mirar la lluvia. Mira, pues tapalo. Tapalo. Ahí estarse. Vos, vení. Porque está padre el juego, vení, lo vamos a agarrar de aquí. Engrulla, joven, engrulla, sí, ve. Chupe. Van a tapar el agua. Van a tapar el agua. No puede más abajo que el agua. A tapar el juego, mira Tapémoslo. Ay, puras aguas así heladísimas. Ahí estarse mojando, ustedes ni van a poder quitarse el frío. Y la leña Gente en mojando. la leña, gente. Somos inteligentes nosotros. Ey, no se pudo encender la fogata. Tonto, dijo la chela. Sí, la regaron ahí. Tal vez en otra ocasión se puede encender la fogata, gente.